kwano hape ka tjeno mamedi e motle ke ile ka kopa ntate Moleko hore a boele a tle kwano hape hobane mohlala tsela ka nnete mamedi e motle ke ile ka swaba haholo ha a re tetse kwano ile motlakase a tseba ele ka pela maobane ke a hopola o nkentse jwalo yaba o re hape maobane ka morao re ke se hape ka hora ka morao ra botselela wa re hape na go etelele ha ba hopola mamedi e motle sa le re letile di garage mona re emetse di petrol ile mathata fela mme nka jeno mamedi e motle jera petse thapelo e se utlwe hore o ska ba etsa jwalo mme ha o ka ba etsa jwalo ke tla tseba hore le mathata a teng LC ka lokela hore re tshake e ra o letela pele ke senya nako mamedi e motle ka pontle lo senya nako ke tlekeng ke ntate Moleko Saltiba ke Moleko dumela ntate wa ka dumela ntate Ntsana o phetse ba mongaka ka moha ntate wa ka wena re phetse mongaka hle haleluya a se mo ntate re ko fe monyetla o ska dumedisa nna fela o dumedisa le Basotho bohle ba re mametseng ntate mantsibeng a matle a ka tjena ke le buile haholo hle ntate wa ka wena ke dumedise le basebetsi mmoho le wena ke dumedise le Basotho ka o fela ba mametseng sealemoya sena sa Mafeteng community ka nnete ntate ke re madume ka lebitso la Morena Jesu re le buile Mofokeng a motle amen se mo ya ba se go pla le se mo haleluya ntate Moleko wa tseba ke ba taba ena ke tle ke paroletse fela ke a tseba ditaba boholo lo so di hlalositse empa taba ene se re dutse go yona jwale hantle ke ena ya hore ntate Moleko ke lesa amen ntate bale ke a tseba ha motlakase o tla re fufela ile le malemo neng re bua ka hore na wa kgahlwa ke eng ka hara mekgaele mengata ka le kapo ka makgotla dipolitiki hore lo la kitimela ka hare o SR ka mona ke a tseba le re le hona moo amen ntate ya ntate jwale ntate tle ka batla re ntse pelo o tla hona moo re pe ntate ntate Moleko kore ka mantswe a mang ke batla mo mamedi re utlwane ka mantswe a mang o re ke tswele pele honna ke araba lebaka kapa ho fana ka mabaka a nkentseng ka hara sa a se mo ntate ke a leba ntate wa ya ntate ha ga diphathi di le 40 ha di phathi tsa di le 20 mamma 100 mamma mo ntate o jalo ntate wa Basotho ba tla ba mtshwarele ka nnete mo ba ka utlwang bohloko teng ya ntate ke belaela hore ka o fela ha rona Lesotho mona ke a belaela re ka ba ntseleng ho sa tsotela ngwana motho o rata dipolitiki kapa ha di rate o kena kereke efeng ha kene efeng o kene partying efeng re ka ba ntseleng hore bothata bo teng Lesotho ihle hona le bothata naha ena e ka hara bothata bo tshabehang ke belaela hore ka ba ntseleng tabeng eo jwale ho leng taba ye kgolo ke hore na re ka tswa ka hara bothata bona bo naha eleng ka ho bona jwang ya ba ke utlwa moetapele ya bitswang Ntate JP Mojapela le baibai are re setse ka ntho e le nngwe fela bontate le bomme re setse ka ntho e le nngwe fela ke hore re fane ka naha ho Ntate Modimo a hlola pelo ya ka a ba sa hlola pelo ya ka hobane ntate Ntsane le ba mamedi ke kgodiseile haholo mo roki ya mo difeleng tsa Sione sefela sa 79 ya reng bophelo ke wena fela empa jwale batho ha ba tsebe ke kgodiseile hore re ka phela ka Ntate Modimo a ka re hlolela mafu a ka re hlolela dintho tsohle tse bohloko tseo re tsamelaneng le tsona ke kgodiseile hore ke yena moetsi le moetsolli ka lebaka lena ha ke utlwa moetapele wa dipolitiki a re hela bontate le bomme re setse ka wane fela naha ha go fanwe ka yona ho Ntate Modimo ya bataba yeno ntate wa ka ke yona enetse hore ke utlwa hore pelo ena ka e hloleile ha ke sa na boikgethelo ke sentse ke le lesare e le hona ntate a ntsa bua tjena ke sena le fomo ho hang ka utlwa ke se ke le lona jwale ntate ha ke se ke le lona tje ke se ke utlwa ho hlokahala hore ke bue Basotho ba nkutlwe hore na
tabeng ya dipolotiki ke di bona jwang. Jwale re utlwa hore na ke mang ya hanang taba tsena. Ya pele fela yona ena eo mohlomphehi moetapele wa heso a reng re hloka ntate Modimo fela. Ke batla ho tseba hore na ke mang naheng ena ya Lesotho ya ka ema mona a re ha re mo hloke ho hang, hore a eme mona a re ha re hloke Modimo ka hara naha. Re na le taba e bonolo fela ntate wa ka, hore ebe nna le wena ntate Ntsane le motho e mong hape wa boraro re ntse re bolokehile. Ke hobane mothehi wa naha ena le yena ona kgolwe hore ho sosetse Modimo fela hore jwale naha ena e bolokehe. Yaba o bitsa lentswe la Modimo la tliswa, kapa a bitsa a reka ya Modimo hore e ke tlo dula Lesotho. Yaba taba eo e re kalla kgotso. Ke mohla o tla bina sefela se reng maoto a kgotso a tlile Lesotho a tswa ho monghadi. A re a sahlaha Satane a thothomela, mokgosi wa khutla di rata re bakela. E leng hore ntate wa ka, ntate Mojapela o nepile haholo hobane o ile metheho ya mo naha ena e neng e bolokwe teng ka lentswe la Modimo. Ke lebaka lena ntate wa ka ke keneng lekgotla lena la Kanana ya Basotho. Ya re a sa itatso ntate wa ka, a ba le mohuo o reng Kanana re ya. Jwale re ya hantle, ke gona mo re kala ha hantle ka hana o sebetsa, re ya hampe. Ke le monna ya balang Bible ya dumelang ho yona fela, ha ona buka. Ha ka mpa Basotho ba mametse, ha ona buka ya o ke dumelang ho yona ho feta Bible, kore nka tlohela se di nka sala ka yeng. Ha ke na le dibuka tse milione ho sena Bible bophelong ba ka, bophelo ba ka ke le fela la mafela. Ha ke na le Bible le nngwe tsena se di nka fela dilisio, sohle dilisio ntate, bophelo ba ka bo phethahetse, bo complete. Jwale ke rantse ke bala buka ena e tshepahalang, ke utlwa e bua ka leeto la ho ya Kanana ho tloha mo setjhaba se neng se sotleile teng Egepeta. Jwale ke bona leeto lena le nkuwa hantle kapa hampe. Ho kadilwe ka hore Faro a qekiswe ke moshele a rona. Ba le ka ho sebedisa botle hore ha re mpe o kompolokwelle batho bana. Ha se a hanne botle bo a neng a atamelwa ka bona, yaba o atamelwa hampe fela, Modimo wa kena a atamelwa hampe fela, yaba o lokolla setjhaba. Jwale ntate ka le rata le petso leno ka re o tla le mapetso a teng ana le ntho Modimo ka hare. Ka nna ka morata o feta, ka morata ha mmoho le lekgotla leo a le eteletseng pele. Jwale ntate hona le enngwe ya dipuo tseo a di ratang haholo, tseo a reng serasa motho ke motho. Ntate taba eno le yona ya hlola pelo ya ka. Tsamaya o bala Bible hohle mo tla e bala teng, ha e ba e tlo bua ka sera, ha e tlo bua ka tonki, ha e tlo bua ka kgoho, ha e tlo bua ka ntja, e tlo bua ka motho. Hona le mo e reng di rata hao yona Bible di tla ho wena ka tsela e le nngwe, mme di tla o khalanela ka ditsela tse supileng. E leng hore ke re ha ntsa tswela pele a bua dipuo tsena tsa hae, ke utlwa ke di fumana lentsweng la ntate Modimo. Serasa motho ke motho. Jwale ke batla re tlo kgobotla taba yona ena ya hore serasa motho ke motho, re tlo e manolla, re tlo e hlantolla. Jwale ke re ba mamedi ntate nako ba bulelang mona, ke kopa ho utlwa ba reng bona ha ba dumellane le taba ena. Ntate wa ka, ha o kala ho na le mathata fela, ke a o hopotsa ntate Ntsane. Mehlana o kala ho na le mathata fela, ha re mathata ao ke a feng o tlo bua ka motho. Ke ne ke tlameha ho fumana promotion mosebetsing. Motho e ke sebetsang le ena ebile ke motshepa, ebile le motswalle wa ka, a etsa tjena le hore be hlotse ho fumana promotion. Ha o mpona ke le tje, ke monna a sena mosadi,
mosadi wa ka o tsamaile mmangwane hantle ngwana bomme ko ntse bua ka batho mmangwane ke yena ya neng a kenya mosadi wa ka moya hore be mosadi o ntshile bothata bo bonle bo bontate bophelong bo re nang le bona motho o tlo hlaela ka hara bona e leng gore ntate CIP o nepile hare batho ba modimo ha re shebe mo bothata bo leng teng ha re kata o neelana kana ha ho modimo empa re be re shebe hore na jwale bothata bona bo ntseng re tsamaya ka hara bona bo bakwa ke ntate wa ka ha e ba hona le dikoti tse ka senyang dithaere tsa makoloi ya batho ka hara mmila ho na le motho ana tshwantse be o kwetse sekoti seno ha se kwala ka lebaka lena ntate motho yeno ya sa kwalang sekoti bakeng sa makoloi ya batho o kotsi bophelong ba motho e mong le mong ya palamang koloi ya tla feta mono ntate wa ka Basotho ba re dikgomo di hana re di roballa naheng maelo a Basotho a fihla nepana le modimo wa rona ha hore o tla jatsa fatshe lena ka thata hore o be le koloi le nngwe ntatentsana ha se papadi ka lebaka lena o se o hloka hore e baballehe mme ha e ba dikoti di teng mo o ntseng o ntsha tjhelete teng ntate bothata bote ho na le motho kae ya sa etsang mosebetsi wa hae jwale re re se rasa motho ke motho ebile nka be ile ka qala moraonyana ka hore re hlantholle pele hore na hana o thwesera ho bolelwa ha o thwesera ho bolelwa motho ya nang le morero wa ho utlwisa bohloko haeba aka atleha le hore aka fedisa bophelo ba hao se rake ntheng ntatentsane ha e ba ntate hona le nako yao batho ba yang spetlele ebe ha ba fumane meriana hona le sera se motho kae se sa etsang mosebetsi wa sona wa hore ebe meriana e teng mono ka lebaka lena re tshwanetse ha re ntse re politika ka hara naha ena re bone mo bothata ba rona bo kollang teng jwale re tle re sebetsane le bona ha ho ka mo ntatentsane e ka reng ha ntlo ya hao ya heisi e tshwere le la kabe e tjha ebe o nka metsi hosepipe o tshela ntlo ya rontabole e ntseng e sathi ha o phathane ke ntlo ya rontabole e ntseng e sathi ena ya heisi ha ya ema e tla be re bu fatshe e leng hore re ha fela re sai mo bothata bo leng teng naha ha e tlo phekoleha re hloka ho rarolla mo bothata bo leng hona teng ntate wa ka Lesotho mona ha o thwe motho o shwele ke sethunya jang kapa jang ha rena dikgomo tse bolayang batho ka dithunya ha rena ditlou tse bolayang batho ka dithunya ha rena dikatse tsa rona tse re dulang le tsona ka malapeng tse re bolayang ka dithunya hona le motho ya ntseng a rinya batho ka sethunya mme hona le motho a sa etsang mosebetsi wa hae taba yeo e ne tshwanetse hore e tletaolong hona le motho ya sa etsang mosebetsi wa hae jwale ntate wa ka rona re kanana re ya hantle kapa hampe ke hobane re ka hobane kanana e ne bolela le lefatshe la boiketlo ba bana ba batho bana ba dumelang ho modimo hobane modimo o tena ba ntse khapeta bana ba ile ba lla ho yena ha Roma mosheolare ke utlwile bana ba ka ha ba lla tsamaya o ntatela bona ba ene lefatshe la boiketlo jale rona re le kanana re ha re se re kena pusong e molle mong a etse mosebetsi wa hae ntate ha ona motho ya tshwanetseng go gola ha re se re buelana dinnete fela jalo ka ha e ka o sebeditse fela sa sebetsa ha o ne patse ntatentsane motho ha a gole ha kgwedi fedile o gola ha a entse mosebetsi jale kere e ske ya ka ho a tlameha hore a kgwedi fedile motho a gole ho sa bona ha le na o entseng ana le boikarabelo ba mebila empa mebila e sa katwa ana le boikarabelo ba hore batho ba ske ba shwa ntate ha wa lokela le ho rotha la isele phopile ngosala ya madi Lesotho mona empa hona wale tsena madi ana ha ena ke dinoka ntate di ja di tlhokwa kore e kare go bolayana Lesotho mona go kene feshene wa tseba ntate ntsane se bile ka dithoto ke ba sa bolaeng ba bohlale e kare ke bona ba bolaya
ntate ho bolayana Lesotho mona e ka re ho kentswe molaong wa motheo ebile ho tinkeleditswe ha o sa bolaye motho o entse sebe o halalela ha o bolaile motho jwale re ha e bana ha yona ye yo kileng wa thuka khotso ka letsatsi le leng e sena le tshobotsiele ruri ya maruri hona le mophoso e leng teng mme ha hona mo e ka fumanwang teng phoso eno ntlele hore ebe e fumanwa motho ntatentsane re na le taba e tlwaelehileng ha e mona ya tšhelete ha eo e le hore ne ke ya ba teng ha o the ha eo motho ya reng ha eo ha re jwetse na ile kae tšhelete ile kae hobane mohlanyena le teng mathata ao re neng re na le ona ha e ne le teng a ntse a le teng tsatsing lena fela yona ha e o go re ke phete ona mo mohlakgalete e neng le teng ho bona e le teng Lesotho mo mathata ao Basotho ba neng ba na le ona jwale tibella le hore a tla rarollwa ka tšhelete eo a ntse a le teng letsatsing lena ha e le mona o so thwe tšhelete ha e jwale potso e tshwanetseng wa radwa ke ena e ile kae hobane mathata ona ka o ya ka Sesotho sa Mankgondi ntate ebile a ntse a hlwa manolo hodimo ha re bone mathata a rarolotswe ntate wa ka ha re bone sepolesa sa Mafeteng se fuwe disebediswa tse lekaneng ebe re re ka ditšhelete le di siotswe e feletse sepoleseng sa Mafeteng se tseba ho etsa mosebetsi hantle ebile dipolayano tsa Mafeteng batho ba eso la re ka la sheba di theoile tšhelete ena e feletse teng jwale re re ha ya fella teng ebile ha ke re ntse a hlwa manolo hodimo ke hobane palo ya dikoloi tsa sepolesa ka jeno e theoile ho feta mohlangwana ha tšhelete ene le teng kwa ha tšhelete e fela dikoloi le tsona di a fela potso e ntse menqalengwe tšhelete ile kae hobane yona e kile ka ba teng jwale ntate karabo e sentse le teng ile mothong sera se seholo sa bophelo ba batho ba bang ile ho motho jwale ntate re re ha eba ona le tšhelete ile ho motho ebile e sa ya ka ditsela sa molao hona le motho a sa etsang mosebetsi wa hae gore dira dingata hona le yang ka tšhelete le sera hore naha ena e be boemo bona bo eleng ho bona ha ka tla nka tšhelete hona le ya sa etseng mosebetsi wa hae hodima ya nkileng tšhelete e le hore dira dingata tsa naha ena ya Lesotho ntatentsane taba ena ha e felle mono fela ntate wa ka nnete ko re ipueleng ka moya motle fela ha ona party e re lwanang le yona ke utlwa so boika party ha ona motho e ke lwana le yena hona jwale ke ipuela ditaba ka mokgwa a karetsang jwale ha re ipueleng ka boikokobetso fela re phuthulile ha monate fela na ho a nepahala hore motho a le mo di 90 a tsohelle setsing seo a amohellang ho sona ebe wa khutliswa ho tšhelete ha eo gore na ho a nepahala ya senang koloi ya mono ka bothata bona bo tshabeyang mangole a mo imetse ha se motho a mo le mong a iswa mono ke ngwana hae ha se motho a mo le mong a iswa mono ke setlolo sa hae na ho a nepahala ntate wa ka tla go re bue re ikokobeditse fela go re ikokobetse fela re na hona le mohla mmuso the cabinet o kile ngwa hlolwa o gola ka letsatsi la o gola karabo ke tshele ntate JP o re serasa motho ke motho wa tseba ntate ha ne a re ise naha ho modimo ke hobane ho modimo kwa ebile go bua dinnete tsa bophelo tsena tseo morena Jesu Johane chapter 8 verse 32 a itseng ha le ka ba ba tseba nnete ena ke yona e tla le lokolla ntate wa ka ha e ba re bua nnete ho a fosahala hore maqheku le maqhekwana a ne a ye hodimo le tlase ka letsatsi la ho gola motho yena ya entseng jwalo ha nkelwa bohatokeng hobane ka nnete ke sera se tshabehang ho batho ba baholo ka ketso eno sera sa motho ke engwe ya ditshia tse kgolo tseo rona re le SR re dumelang ho tsona jwale ntate taba rona ke ena batho ba etsang ditlolo tsa molao batho bao o bonang hore ka puo ya seratong ka batho ba o mmenyoko
puo ya seterateng empa ha re bua re itlhomphile re ka re batho ba seng ba sena moya wa botho kore bao ba seng ba utlwa batho le bona fela mang kapa manyaka buang wa bolawa re ha re le SR ya ngwa dintho tsa bohlokwa kore re tlo sebeletsa hore batho ba khutlele botho hobane ntate taba engwe ya bohlokwa ke SR ha e batla puso tse e batla ho tlabusa batho ha re tlo busa ditonki ho hang ntate ha re tlo busa dikoloi tsena tsa majapane ho hang re tlo busa batho mme batho bao ya ngwa ntho tsa bohlokwa kore re sebeletse hore e fele be batho ba bang ba bona bana ba hore re nke sona sera sa motho dira tsena tse ding ntate ke dira tse sa iketsang tse hlokang ho hlabollwa ka nnete yohle ha o se o mamela ha o ka mamela hore na bophelo ba bona ba kgolo bo bile jwang o tla bona hore ba senyehile bongwaneng dintho tse tsaetseng bophelong ba bona ke tsona tse entseng hore be ba se ba le tjena ha ba sa bona ntate hona le ngwana ye mong ya kileng ya re a shebile ka mahlo tjena ya ba o bona ntate wa hae ha kapa mme wa hae ka sabole ngwaneno a le dilemo di 5 ngwaneno ha e sale a senya kelello kwa letsatsing ha a tsebe motho le ntho ka hauhelwa ene ngwana o ntate o ile sekolong a ba le mangolo a maholo a ke jwa le Lesotho mo kapo lefatshe se ke ga Lesotho lefatshe le bonahala le sebetsa ka thuto ya sekolong ha le tsotelle kelello ya motho ke na le batho ba bangata ba ka o ya ka Senyesemane ba traumatized fela ba na le mangolo a maholo a thuto ga ba sana botho bo fedile ka ho bona o a hiwa e ba PS o a hiwa e ba letona o a hiwa e ba tona go fela o senyeile ka hlong ka mona go re ntate ha a hlomole ke letho a motho o shwele ha ona ntho mo hlomola hobane motho yana ntate ke re dilemong tsa hae tse tshiletseng o bone hela ntate tsana hona le bontate Lesotho mona ba ka buang dintho tse thata tsena tse buang hantate le mme ba le babedi fela a di bue bana ba hae ba le mo di 10 ba dutse mona a di bua o mohatsa hae a bile a tauwe a ba mo jwetsa hore ha o sa bitjena ke tla etsa hore le hore bana ba utlwa ha ho ka mo re ka lebellang hore bana ba jwalo ba tla tshwana le bana ba neng ba tseba hodisa ka thapelo ba rutwa ntata rona maodimong ba bona ntate wa bona a rata mme wa bona ka lerato le tshabeyang ntate wa bona le bona a ba rata aba tataisa ka lerato mo bana le diphoso teng ke le baka lena ke re ntate o mongwe mesebetsi ya SR ha e kena pusong ke hore e tlo sebetsa ka thata haholo hore batho ba thuse ho ba botho ho ba le botho ba khutle diketsong tsa bophofolo borabo ka ho bonwa bontshwe mme ha ona ntwe ka bontshang tate batho bana ba hloka modimo jwale ka hantate JP a tlojalo ha mmole SR batho bana ba hloka modimo re hloka modimo re hloka ho ba setjhaba se ratana setjhaba se enehelanang mme ntate batho ba seng ba tsamelane ba bopelane jwalo ka e ka ba tlalwana ba hloka motho ya ka bana molang e re ketse mohlala o phela ke selemong se fetileng haeba ke fose gore haeba se maqalong a se banna ba bang ba tsebahalang haholo Lesotho mona ebile haeba ke ntse ke nepa e mo inentse le letona e monga sa tsile ka botoneng haeba ke ntse ke nepa fela ke ba matona bobedi ba bona ya ba se ba tsamelana ba bolellana tsa bona di a le moyeng mona o tla hore batho bana ha ba ka ba kopana ba le babedi e mong le thoba le kalala phoka ntate wa ka ke bua nnete ke ntate JP fela ke ne ke mutla ha ke tseba ha ba ona le ba bang ya neng a sebetse ka thata a bua le banna bana ene banna bao bobedi ba bona ha se ditho tsa phathi ya hae bobedi ba bona fela o tshengwa ke hore ha re a lokela ho tsamelana ha re a lokela ho lwana hela batho ba eso setjhaba
se itwantshang se a fela se fetwa lesupi o kene dipakeng tsa banna bano ka morao ra kena dipakeng tsa banna bano ya ba mororelano wo ha re sa utlwa dialemoyeng mona ebe le ba bolellana hore ha ke kopana le wena e tla ba wa mpona ka bona batho bana ntate e ka nna ya ba ha ke tsebe e ka nna ba bopile kgotso mo baleng teng jwale ke mosebetsi wa sa re ona ono ena mosebetsi o ntate o yesuwa fela mo modimo a leng teng ho qenehelwa bophelo ba batho ba seke ba jana batho ba seke ba swelana bora jwale re SR ke sona seo e dumelang ho sona lebaka leo mo utlwang ena ntate JP a tla be a lesitse dialemoyeng a nka nako e telele ka tjhelete ya hae hobane a le hole le sealemoya ke hobane o ntse a rapela hore re mpe re kgutleleng tseleng ntse se ka ba ka gopola kerekentle ho na le sefela se reng re kgelohile ha kakang re tla botsa tsela ho mang tsela ya nnete ke Jesu hlonga re mmatleng ba heso ha o bona dithota e sa re ka o fapakana di tsile letsholo ba bang ba ya kwana bo modaswa di bokanta tsa Thabo ba bang ba tswa le mona bontate Simondo Fia ke hobane ba ntse ba rapela hore naga ena mpe khutlisetswa modimo mo ho tla sebetsa ditaba ka nnete ditaba di pepeswe mona ho sebeletswe ba fokolang ba sireletswe batho ba kene ka magotleng a hlwekileng a senang disekamelo batho ba jele melato ya bona ho sa tsotelle boemo ba bona ke mo modimo a leng teng mo ditaba di ka sebetswang jwalo mafutsana a naga ena a qenehelwe hobane ntate ba sa futsanehang le ba futsanehileng kaofela ha rona re majalefa a naga ya moshweshwe kaofela ha rona ha re a lokela hore ba bang ba utlwe ka re ba na le kabelo ho feta ba bang ka hara naga ya habo rona kaofela ke lebaka lena yenngwe ya dintho tse wa dumelang ho tsona ena ntate JP ke polelo yeo a tlwaetseng hore a re phela o phedise seke wa ikwalla seke wa ipokeletsa ka dijo kaofela ke ntho mona ya phela o phedise yena ye wa buang ka yona ke maelo a mona a Sesotho a reng bana ba motho ba rolelana hlwana ya tsiye ntate ntsane le haeba ke qala ho bona ha o le Mosotho Lesotho mo o ngwaneso ha ke a lokela hore ke itshebise kwana ke na le mokgwa o nka o thusang ka ona ha ke na le mokgwa jwale ke o thusa ke mane mo phela o phedise e fihlang e kena teng jwale ke re na ditaba tsona ke nna ntate sentseng ke di bua tseo e leng tsa SR le khotla la kanana ya Basotho ke manya di hana ke manyareng ha re hloke modimo ke manyareng ha re hloke o qenehelana ke manyareng re hloka ho bolayana ke batla motho a tshwantswa lo a hlae mona ntate ke batla motho a reng e hlile ho nepahala Lesotho mona ha batho e ba ba ruihadi ba banye ba futsana hadi ke batla utlwa motho a tshwantswa hobane rona re no ha wa lokela ho be jwalo ha re hane moruya ka nna ba teng ha re na o lekana nnete yona e sale fela re e skare ha ye mong dijo di lahlwa ebe ha ye mong ho lala ho sa robala ho sa jwa letho re ha re qenehelaneng ke yona ntho ntseng re bua ntate ha ba Basotho ba teng ba ka kenang ntate wa ka empa pele ntate re ka ra dumella Basotho ntate Moleko ke kgola ke hore hangata re se re bone ho bua ka ba politiki kapa ba etapele ba dipolotiki ba bolellwa makgabane a bona hore na ile a se le makgabane ke batle hore ke makgabane bana makgabane ke ntho motho a entseng e re bona dale ba bolelwa hore ba ka ba le makgabane a itseng ha ba ka ba fuwa matla ha ke tsebe nang ntate JP o bua ka yena hona le mehlala yo ka wa iteka mo ntate motobileng hore bang setjhaba se ka sa mo ela hloko se ka be se ela hloko motho ya nepaetseng ntate ke a leboha ntate wa ka o qeta hore ke tlo ga la hodima taba ha o qeta hore makgabane ke ntho yo motho a seng a yentse empa ba bang ba re tla ba le makgabane a ntate ke a leboha ntate se iphusantsana lo ke pheta taba ne ke buile o tseba ho namola batho ba di-party tsa bona ha ba lwana a re banna ba iswa wa lokela ho itsala jwang taba ya ntate ke bokgabane ke letshwao la hore ha ka tshwara puso o tlo sebetsa ka thata hore Basotho ba skenne ba tswelana matla ba bolayana
e sentse le letshwao le pelang. La bobedi ke ntate JP ya sa robaleng ho hang. Ha re na le masole a mabedi a tshwerweng ka mona ka Eastern Cape. Ha robale ho a be a ofisha mono a ntse a leka ho bona hore na ebe batho ba modimo ba ka thuswa jwang ba lokollwe ba kgutlele ha bo bona. E leng gore ntate mona re bona letshwao la motho ya senang kgotso. Ntate JP ha na kgotso. Nako eo wa bonang bophelo ba batho ba bang bo le tlokotsing. Bo kgabane bo bo ntate wa ka ke ba hore ho na le batho bao o ke ngwa qeta ho ba bala ka palo ba thusang a sa ba tsebe ho hang. Ba bang a be a leme le bona masimo a bona a letse a ntshe tšhelete ya hore masimo ao a lengwe. Bana ba modimo re mpe re tsebe ho ja. O na le bana bao a ba kenyang dikolo ka ho fapakana a sa ba tsebe e le bana ho batla ho ba thusa. O na le batho hona jwale ha ke bua le wena ba kgwebong bao e leng yena a neng a ba hlasimolle ka puo ya Englane ho ka tse a ba recruiter a ba mentora kgwebong ka jeno ba ikemetse ba se ba tseba ho hira batho ba bang. Ntate ena e le motho o na le dikgwebo e seng kgwebo o na le dikgwebo. Ho na le bana ba Basotho ba robalang ba jile mahabona hobane a kgotse femeng ya ntate JP. E leng gore o santse a qadile ka jeno yona ntho ya phela o phedise o santse a qadile ho bona hore o thea dikgwebo ka mo a ka kgonang ka teng tse tlo thusa batho ba bang. Ene o hira ha hiri maesara o hira bana ba Basotho. Se ke se bolelang kore e seng gore kgwebong tsa hae o tla fumana maesare fela. Ha se hore maesare a ke a hira empa ngwana Mosotho ha a kopa mosebetsi ho bonahala hore tlhoko e teng o a mo thusa. Ntate wa ka empa le bana fela re tshaba mabitso a ntho tsa batho hona le Sotho mona ho na le di-radio stations tseo a di thusang ka tšhelete ya hae e se sa hae. A ntshe ha ke re radio station ke itse D radio station di teng le Sotho mona tse thuswang ka tšhelete ya hae. Ene hana what he's not a partner di radio tseno ha re ke na le kabelo ke setho sa radio yeno o a thusa kore o a thusa ntate ha qeta wa tsamaya o ya mo ya nteng jwale ka monna yelwa ya kileng a thusa motho a neng a kula a sa mo tsebe le o mo tseba bibile mmola a ba re ntlamisetse motho eno nga ke mane le tle le sompolella hore na le batla bokae a sa mo tsebe o thusa di radio station tseo ena e seng setho kapa senang kabelo ho tsona gore fela naga yena ya Lesotho e mpe e tswela pele ntate wa ka. Ntate au ha ke tsebe ke gola ye nngwe o ketsa bolela magabane ao o re ke bolela ba ntate a kwa bolela ke le bana ke moeta pele wa party yena jwale ke batla Mosotho le yona tla utlwa hantle ke moeta pele o na le party ya hae ana le party ya hae tse o na le di party tse ba molemo wa hae o di thusa ana le ya hae ke pheta hape o thusa di party tse ding ana le ya hae gore di tswele pele. Re mpa fela tate re sa kopa ho bona hore tla re bua ka bona ka jeno jwale ga rena bolela mabitso a bona ntho e tseng tate ha e sobete ke hopola kapa ke Mbongo and the Gospel Keynote ya re ngabina tsela tse re ha ke so mone ya tshwana le yena tshena ona re ya tshwana le Jesu jwale nna ke re ai khona Robert pele wa dipolotiki ha ke so mone ya tshwana le ha ke so mone ya tshwana le ya ngwe ya dintho tse ke dulang ke mo makaletse ka tsona ke re e hle nna ya tsena ena ke so mone ntate ha na le fufa la ho busa ba ka ho busa fela ha na le fufa la ho busa ka hore mo ho yentsweng hantle wa dumela ho yentse hantle ha politiki ena hore ho tshwanetse naha ena e buswe ke nne o tswa nna ntate je pure ntate o re no naha ena re hloka e buswe ke motho a thabang modimo le ha ba ke ya banna fela ile motho a thabang modimo ya nang le letswalo ya tla beng a tseba hore ha ke busa tšhelete ena ke dikgafa tsa batho ba naha ena ntate le ha e ka re ha o busa
yaba ho ba le naha e fanang ka tjhelete re ya phalla ha ya phallela wena o le motho ke ka lebaka la setjhaba sa Basotho e le gore tšhelete eno e phalletsweng ka yona ga o phallelo wena o phallelwa naha Lesotho jale kere ntate JP re hloka motho a nang le letswalo e tla re ha o na le diphallelo tsa dinaga tse ding a tsebe gore ga di a tla o yena di tlile setšhabeng sa Basotho ga di ntsha di isa setšhabeng sa Basotho a di ise ka nnete yotlhe a sena tshekamelo ya gore wa malome ke mang wa rangwane ke mang o bone a fa barangwane wa hae ba sentse ba robala ba jele ba wa sa ba tsebeng e le mmusi ba wa sa ba tsebeng e be ba robala ba saja ga o etse jwalo hlentate wa ka jwale ke ne ke mpa kere ha ra makgabane ana ha yana ntate bo bong ba bokgabane ba hae ke gore ha ana le fufa la o busa ke pheta gape o batla o busa fela ha ana le fufa la o busa o re ha re enka nnete yohle yo ngwa dintho tsa di buang gore na ha yena ha itloloka ha re ske ra kgethanang ka dikipa nna ke le mojapele a ke na bothata sebokeng se seng le se seng ka fana ka dikipa se seng le se seng go ga ela ntle le ntlong ka ya ka kena ntlong yengwe le ngwe ka fana ka dikipa ha eba dikipa di ka etsa gore party hole jalo gore empa ke na le bothata ha re a lokela go kgethanang jwalo yona tabano e buileng ge tlameya go kgethanang ka magabane bophelo ntate ha re se re bua nnete batho ba ba hloke dikipa ha ba kgetha mmuso ha ba o kgethele gore o ba etsetsa dikipa bophelo hlantate e leng yona ntho ya ntseng a etsa gore e re tla ke qalelle go lema batho ba hloka ho ja hlantate wa ka ke lebo ha ke tsebeng tate hangata o ithuta eka taba tsena tse ntsong o bua ka tsona ke tseo Basotho ba sa di eleng hloko tseo batho ba di etsang e le bona batho ba utlwisang bohloko ke Basotho hangata Basotho ba tlaetse motho ya reng ke tla ye lo reng kana kwa ntsa re ke tla o tla lokela ra fuye matla pele a buse ba la tsebe ho etsa ha ile mofuta ona ntate ke le tlobo ke le a fihla ntate ke ntshintsa ona o etsang o le ka thoko o puso ha ke tsebe na o ka re mo Basotho ntate ba bona halang ba sana se mofuta bile dile banka ile motho ba ka ba ya ho yena ba boela ka menyetla fela qeta ba itshela ba ikela bona batho ba re ba tlaetsa motla ba fuye matla hai ntate wa re ke tlemana tabeng ya rona Basotho ke batho ba jwang mme ka nnete ba re mametse ke kopa ba ntshwarele Basotho ke batho ba ratang ho utlwa ka ditsebeng ka mona ho utlwa ntho e monate le ha e ka ba ha se nnete Basotho ke batho ba reng nnete ya hlaba ha o ka re ho bona ke kopa lenkgethe o ba jwetsa nnete kopa lenkgethe ha le se lenkgethile ha ona monna le a le monya tla bantsa tsamaya ka mona ha ra motsheare ka ntle ka mona ho tlo sebetsuwa kaofela ha ona tshimo le lengwe e tlo lala Lesotho mona re tshwantse re qaleng ka ho ja pele ha ona tshimo e tlo lala monna e mong le e mong o tlo ya mosebetsing masimong ma ke tla bona gore direkere di ba teng ke tla bona gore eng e ba teng go tla hlaolwa go tla itsiwe jwang ke o hlapanyetsana la le mongatlo mokgethe Basotho jala ha e mong a eme ka nqane a reng nkgetheng ke tlo le fa diphalle ha ba tlo mmotsana di nkakana ke tla tlisa dinawa ke tla tlisa phofu ke tla tlisa le phofu ya bohobe ke tla le fa fishole ha ba tlo mmotsana o tla nka o kwa ke ntho monate ha ba tlo mmotsa na pusong nyaka ha ona motho enka moqobelang ga emsetsi motho yo a ka nka mabato wa ka o fela bele ka ntate ntsu ka 93 kwa ga ka ha ga ntate ha ene ba ke ntho e ka etsahalang le kgakgathaneng ya yena ona ka e shabiella kaofela re na le sebopeo se thata sa ho hloya nnete empa nnete le bona bophelo e le yone e ka re phedisang o etsa hore ke gopola hore ntate Mojapela tsheba politiki ha ke tsebe Basotho bona batho bana ba ntate Modimo ba kgethang hona bona ba re ba politiki ba bang ba re o bua ka thata wa rwakana ha tsebe dipolitiki le baka ko bane o hana hore batho ba hohelwe ka uthetswa jwale o bona hore ho Basotho nthwena
ya ho thetswa ho bona e se bile le bona bophelo o se ba utlwa hore ha rena bophelo ka ntle le ho thetswa ho se ba borata ke yona ntho ena ntate o reng ba mo kgetha ha ba qeta ba alla kore ba thabela ho thetsuwa ba tle ba lle hape ba thetsuwe ba lle hape kore Basotho bona le batho ba jwalo jale ke ipiletsa ntate o itsena nka reng ho bona ka nnete ke ipiletsa ke re ho bona bontate le bomme hle ha re ke re ithuteng ho mamela o ko dule o le mong ha o qeta ho mamela moetapele o fika pa ofe ke re le nna hle ntate motho a mmametseng ngwana wa letse ha le nane o le fela a ka dula le mong a thuise tabatseng a re fela na ke hloka ntwe kapa ke hloke bophelo ba ka nna ke le mong hobane nako ngwe ba bang ba etsa go ba ka ga le tshwele e be ba etsa diqeto tse fosahetseng jale ke re ha tloa sebokeng sa party e fika kwefe ha mo le sona se etsang ke re a tsamaya wa imamela re ke utlwile moetapele wa SR ka utlwa moetapele wa cell phone ka utlwa moetapele wa microphone fela ya hlileng a utlwahalang a bua taba ya nnete ke mang wa tseba ntate o no ka lebella hore ka mokgona ha ena ho thweng ke ya bo Kriste ka teng o no ka nahana go Basotho ba tlo utlwa ntate mojapele hobane ntate ho Kriste ho phelwa nnete mme yona fela gore Kriste ntate ona ka tloa ho nna o Satane Petros ha sa bona gore motho o ana o etsa ntho tshwantse o etsala o nna ka tshwalo ho na le nako ya ho kwata bophelong mona jwale o tlese pekere hlo Kriste ne re molatetseng o na ka tshwalo hlentate Kriste ne re molatetseng o na ka kena lwana ntwa ya matsoho ka hara kereke re ke boletse hore ntwe ena yana ha ya etsetswa ntwe eno o na ka e etsa ntwe jwale ke re ntate o no ka lebella hore ka mogona ha ena o thweng ke ya bo Kriste ka teng ke lebaka la ke re ha se yona jwale o no ka lebella hore Basotho ba tlameha o tla mo utlwa kaofela hobane ke ba Kriste ko le ba party tse ding ba re he batho ba modimo re lahlehile mogore tsamaisang di-party ka ona ge lahlehile monna ya tshwereng nnete ya modimo ke yane yeo re tseba le dikerekeng tse re kerekang wena empa o bona ntho e fapaneng hona ho e re ke tle ntate wa ka ena yo reng ho fapana le ho etsa jwalo ba tla ho yena hobane ba utlwile hore o mosa o le reko o molemo o mohau o kamme ntate batla ba ineakanya jwalo ka haeka ba morata jwalo ka haeka ba rata SR ha ba qeta ho fumana melemo ya hae ba khutla ba baleya ntate wa ka mona ka bukeng ya Baebele ho Matheu mane hona le sehloho seo ho thweng Jesu o hana ho etsa mohlolo batho bana ba tla ho yena ba re ba kopa a etse mohlolo kore bana ba mo entseng ntate JP tsena hantle ya ba ha ba araba hore ha ke tlo o etsa ho fihla mo ke lemoileng hore ha le rate ntate eo ke le rutang ka ena le rata mehlolo ya hae ena hantlentle ha le morati ka lebaka lena ha ke tlo o etsa ntate ke swabile ke bona setjhaba sa ba Kriste se tlisa banna bano ba Bafarisi hantle ba ratang fela ho ja ka mehlolo ha ba qeta bophelo bona ha se ba bo Kriste ha ba qeta ho nka mehlolo ya Kriste empa ba phelela diabolosi ke mohlala o faneng ka ona ha ba qeta ho nka monyetla wa ho thuswa ke ntate JP ba bang ska ka re kaofela ha ba qeta ho batla ho thuswa ntate ba tshekalla ba khutlela bophelong bona bola ba ho tla kgetha batho ene ha ba qeta ho kgetha batho ebe ba tlolla ntate wa ka naha yena ke dumellana le mohlomphehi moetapele wa ka naha yena e hloka Jesu me hloka Jesu fela e seng ho hong jale ke re ha morena Jesu kwana ho bua dinnete tsa bophelo fela e leng yona ntho yeo a etsa ntate re ke arabe potso yeo momamedi a ka ratang ho e botsa ka pele o ntsa ipotsa yona ya hore na ha o moleko o tile o re JP ha na diphoso ha ke a tsho ebile ha ona mohla ke tlotlo ha hena motho lefatsheng ha isa le lethawa o tloa ka Adama ho fihlela ka jeno le o tloa mona ho fihlela mohlamogana Jesu a khutlang a tlola ta kereke ha ona mohla re tla ba le motho a senang diphoso ha hona motho a jwalo lefatsheng ha ayo jwale ke re ntate JP ho bane fela ke motho ke a tseba hona le tsona kore motho a molle mo ntate ntse no tla ntsetsa hore ke motho ha o ka fela hona le motho kae ya bitswa mamma
moleko motho o na le phoso ka ana tsona o na le tsona gore ha ke tlo tla le to hobane ke motho empa kere le ha na le diphoso tse jalo ka mang le mang empa jalo ha o fihla melemo ai hana faith o etsa melemo ka tšhelete ya lelapa la hae ha emele o itse ba bang ba re retla ha emele o kena ka pusong ebe ke gona faitsa o etsa tsatsing lona lena ntate a ke tseba ba ke ga betse potso ya gago ohle e re a o le tsena pele ke a bona kwa rona ile le yona kwa le ntate Moleko ke tle ke o fe monyetla e bang o ka kgahlwa ke o re o kene tabeng tsa rona le yena ka dino ke tle ke o fe monyetla o jwalo nomorong ya mohala ya 53201366 banye o ka rata ka bona o lakatsa ka bona balabela hore o ke o be karolo tabeng tsa rona tsa ka dino wena mamedi e motle o ka tsana nomorong ya rona ya mohala ya 53201366 e ra o ntse itlhopha hona le taba e nngwe le ke batla ke Moleko a ithetse ke a tseba la ithetsa na kunya o feta ke Moleko ena yo no re batho ba bangata o tla utlwa ba rai ka nnete ntate moruti se a kena dipolitiki bana ba le batho ba tla hotella jalo ka o ile wa tlhalosa gore ntate moruti o la tlhalosa tabena dipolitiki a go e tlhalosa gore na wena ga o tshwanele baruti ba bang ka lebaka le feng ba reng bona ba kene politiki amen ntate a ntate ke le ka bolela be ke stileng hore ke moruti wa le ntswe ntate modimo ke kena ke re ke a St John ha ke moruti wa yona nna ke ruta le ntswe hohle mo ke leng teng ha ke ruti ka mogwa o mona o tlaelehileng ha ke eme segateng ha ba Jesu ya ba no fela ke ha re ntse re bua le ntate Ntshane o tla utlwa ntse ke re ntate empa jwale morena Jesu tabeng yona o re tshena so ke moruti wa le ntswe ka dinako tsohle pele ke arabela politiki re ke bolela hore na buka ena ya Bible ke buka ya ho kae ke buka ya lefatshe e bolelang hore na batho lefatshe ba phele jwang e seng ka kereke ha se buka ya ka kerekeng empa e tlaetswe ka kerekeng hobane kerekeng e le sekolong seo ha o nepaetse go tshwanetse go sebediswa buka eno go ruta batho gore na ba phele jwang hohle mo ba leng teng ha le ka studiong a phele jwang ha le ha ya phele jwang ha le tseleng mona a kgannisana le batho ba bang tseleng a hlomphe batho ba bang jwang bana ba ya ba hlomphe jwang jwalo le dipolotiking a itshware jwang buka eo e akareditse bophelo jwale ha re tla hore na ke re politiki ke nna ke re politiki ke bophelo ha o qala o phela wa politiki hobane hona le potso eo tlamehang ho yaraba ha ke tsotelle hore na o mang politiki ya ntate e araba hore na re tla phelang hantle jwang jwale ke re motho e molemo potso ene mo tlametse e kaba ke tla etsa jwang hore ke phele hantle ke be le khotso ke hloka ntlo ke be le mo ke itshireletsang ka nako tsa dirame ke hloka koloi ha ke ama bakeng ke tsamaye ka pelenyana ke hloka dikgomo tse ke tla jala ka tsona o ntse araba potso ya o tlametseng motho ya molemo ha fihla lefatshe mona o fumana potso ya ene se le teng ka pela mahlo a hae jwale ke re ke yona politiki yona ntheo empa ile hore hona ba le tsena e se ka dipolitiki ke tsena tse tsekang ho ya pusong fela ke re politiki kalamane politiki ke bophelo mme bophelo mo ho tlameha ho arabe potso motho ka mong a arabe potso ya ke tla phela hantle jwang jwale mona ho tsena tsa diphati ke tse kang ho abusa mme a di tseka ho abusa ntate seo di se bolelang ke sena ke hore re batla ho thusa naha ya habo rona ho phela hantle jwale ke re ke le moruti ntate ke karolo ya naha e hlokang ho phela hantle le nna ke na le kabelo ya hore ke kenye letsoho tabeng ya hore naha ya heso e phele hantle jwang ntate wa ka bo madimabe bo tshabang re itse Basotho ba rata dipuanyana tse monate fela tse ba thetsang ba thabila ha ba thetsuwa wa tseba ntate ba rutuwe hore dipolitiki di ditshila ene e ba kene jale ke mo ke sabe ka feta ntate Ntshane ke ha ku utlwa taba e kene le baruti be ke ga e khona bontate empa jale ke lona le tshantse go fa batho nnete ore ho ditshila ho araba potso ya rona o tla phela jwang o re taba yona e ditshila ya hore na re tla phela jwang e leng hore modimo o ditshila hobane ntate ke modimo a itseng mokgwa o phela go le he ko go sebetse ka
thata o tlo tseba ho phela ha eba o tswa dipolotiki di ditshila jwale dipolotiki le tsona tse tlamehang ho araba taba ya modimo o bolela hore modimo o tlile ka ntho e ditshila ntate ke fapana le baruti ba bang hona mono jwale ke re ke di kene ho na le taba ena ya hore ka nnete baruti ba hlompheha ka nnete jwale ba tshwana batla ho raka ya ba haranyane neng jwale ba ke re na hao ntate Jesu ba mesile bo mo lebetseng nna ke mang ke molatedi wa Jesu ya re Jesu a wa kua ebe ke re nna ha ke batla go wa kua ke manna ntate wa tsona le batho ba ka modimo o bitswang Jehova hona le batho ba o raka nna ke man tate nka re ha ke batla go rwa kua le baka leo batho ba tshileng hore ke tlo roha kua ke ho bane Lesotho mo ho itse dipolotiki di ditshile ya ba kere o tlo mamela ntate ntane la ho mametse re diwe tse ding fela kapo le hona ka bona hona le baiti ba dipolotiki ha o ka motho a tsaya ha sa letse motho re tla molata dipolotiki o se ba bolela hore e go go yetse no ba ntare re tla molata se sata ha ntsa tshotse ha ba ka tlo tshola tsela o so tlo utlwa mokgwa ba arabela motho o ka ona e lo ditshila o hlouweng ke modimo o so tlo utlwa ba mo kenyetsa letswalo la hore ka hona sa lekala o bua nthena neng a e bue o so tlo utlwa bana bao ba bang ba bona ba leng banyenyane le go bana ba motheno ba bua ntwe ba e rata ntate wa ke kopa tshwaro ke kopa o tla mohlala ka ntate ya le mo ntate Mosisidi ke ntate go ke motswadi go nna mo ha ke kene dipolotiki tse taba yeo ha e re ke thakaka le ha re hanana nna le yena re tshwanetse re hanane ke tseba ho ntse ke hanana le ntate ebe ke re ntate Mosisidi taba eno ha e jwalo ho e le nnete ke hore morena Jesu tabeng yona ena ntate o re tjena e seng utlwe re se re soma ntate Mosisidi re soma dibopeo tsa hae re lata ntate Thabane re mo nyedisa ka hohle re kena ka hae ha se dipolotiki ntheno ntate ke bo satane ke bo diabolosi modimo o go sebeletsa o hlwele ntheno jale le baka la batho ba re ke tlotellwa ke ho bane Lesotho mona ho yentswe qeto ya ho fitla dipolotiki tsena tsa di-party ke e tlameha be sona se baka seo satane a ka batallang ho sona ene ike una le certificate yes certificate is in license one certificate you think it's a ruling that go re bona hore Lesotho mona na le motho a fileng satane certificate hore ha o fitla dipolotiki nteng ebe ho sengwe fela gore ho rantangwe fela boitshwaro bo hlepe jwale re ha ho etse jwalo Israeleng ha ho etse jwalo lefatshe le se le abetse modimo jwalo ka lona lefatshe le re hanana ka matla ntate bontate thomo ile bontate wa rona tse batho ba tlo sututsana le bona ntate o tla sututsana fela go ntse go hlomphana re tla bua dinnete tsa bophelo ha re bua le setjhaba sena re sa nyedisi mang kapa mang bano ba nyedisang ntate ha bana taba le bona ka ba ka hopola Baebile ya ka ha ere hobane ba sentse ba inketse moputso wa bona o ba o sebeleditseng ha motho e mong a utlwa hore naha yena o tla e sebeletsa ka dintho tse mpe ha tswele pele ntate rona ba re naha yena e hloka ho sebeletswa ka botle le bokgabane le kgalalelo ho bona kgalalelo dipolotiki tsa naha ena ha re na ho tshetsha tabeng yeno re tlaema hona mono hobane ntate ntsane re modimo wa rona o rata ha ho ka ba jwalo ha ke tseba ba ka rabile ntate wa ka Mamotlhe ke a bona hore nako ya rona e seile kwano ke metsotso e mehlano e setseng ke ne ke lebelletse hore ho tla ba le a tla kgolotsang ntate Moleko ka kwano ile ke a ithuta hore ka jeno ke tlameha ke beile motho ya ledimetseng ha ke utlwisisi ke a tseba hore mona ka nako ena e be mamedi e motle ke mehala ka mora mehala jwale ke a bona hore ka jeno la ke sa go lo ka e ba olwane bo ndia tsolo o ka e ba olwane ba ke tswa le lona pula madibo ha ditaba di le tsena jwale ke ne ke re tate Moleko se le ra tswe ka mo ho sena ya moqholoditseng kapa ho sena ya mophiphitsang kapa ho sena ya buang le yena wena Mosotho e motle nomoro ntse le yona ya mao ba ra e tshentse ka nnete 53201366 lo ka ena bimbaka ha e ka lenya metsapo mahala o banna ha o sebetse empa ke a bona kona ntse lo on ka mo leng ka tene ke lebeletse re tla ba le kene kwano
le ke le buang ntate Moleko kwano le mohanyetse mo le batlang ho mohanyetsa teng le dumellane mo le batlang ho dumellana le yena teng empa ka nnete ke a bona hore banna ha hona le a le mong ya ikutlwang le ka mona ka WhatsApp ntse ke nyarela ya ikutlwang hore a ka re le thonda teng Moleko he e le hore mamedi e motle sena se re re nke ntate Moleko le mohlodi haeba o tla tswa mona ho sena le mamedi le a le mong fela ya re nna ke hanyetsana le wena ka ho ba FS ka mane ke kutlo ho thwetsena o qose jwale ke a utlwa hore ka jeno politiki e bapalwa mona se mona ya fufuku se mona ya fufuku batho ba shwela dipotsong motho a bua ka taba shwela fala di se dipotsong mo jale o utlwa hore fa phetwa ka mona ntate ho lebiswa kwana mo iswang teng empa hela lo jalo mamedi e motho ya re mpekeng ke fela te Moleko a sebeditse ka jeno ba ntse le mfa thuto rena mamedi ba la ba ena tshebeletso na ke batho ba jwang ke a le rata wa tseba ka nnete ntate Moleko re le go monyetla ntate mpo o funa disentate ditaba di buile Basotho ba di utlwile tumelo ya ka empa jwang ke a leboha ntate wa ka nnete haeba bane ba mametse ba utlwile a bone ke butse kwano pele ntate dumela khotso ntate ya go kwala salomo ya sao pele ntate kwala salomo ya sao pele sola pele ntate ke yena yo mo tsebang e le hore o botsa potso ntse e utlwa hantle ntate ke utlwa hantle ha o e botsa hore e utlwa hantle hore o tlile ba jwale o so utlwile ha re utlwe taba ke utlwa ka re hona se taba a re tlwelle ya bohlabolli he o mo utlwe dipolotiki mo re mo a sa beile o makatswa ke eng ngwana mme bojana mpe re yona mo ka se la utlwela ke ka se la utlwana hore o nahanang hobaneng o no sa nahane ntate le Mosotho ya ka balleng empa ne ke re nna ne ke utlwisa hore tseno ha di na taba hobane tichere ntse tloa ka hara tichere ya dipolotiki lepolesa ntse le tloa ka hara bopolesa ya dipolotiki le hore le wena o ntse na le mo emeng teng tse ke dumela hore na le mo emeng teng nna ke ne ke re utlwa ditabeng tsa hae na horeng hona le mo ka wa mo thulang kapa tjhe ka ke re lebile haholo mabrika a ke tsere ntate Moleko ntate tjhe o mo utlwile
re tle ke ntse ha ba o tena mo e mong hape he re tle re utlwe fela ke a bona hore ba re ke se ka ba qobela nke ke ntse o buile tate ha ke tsebe na ha o di fera fela ka re ntate Moleko ka jeno ntate ko le bo ya haholo ntate wa ka ka nete a tsa di fereile ata di fereile ntate nka fara ka dinomoro ga ba ke a dumello nomoro tsa ke 5886 0120 5886 0120 ba sebedisang 6 ba ka tlosa 58 e qalang ba kenya 62 and hona taba ke batlang ho yotlolla fela hore ke mopolotiki ha o bolele hore ha ke sa le mohlabolli ha o bolele hore ha ke sa le moruti di matha di le tharo ke moruti ke mohlabolli ke mopolotiki e ngwe le ngwe kana kwa haleluya ntate Moleko a sa ko le bile haholo ntate wa ka ke le bile haholo ntate se le matsela ke sa le se mamelang haholo nane o le na le ke nane o le mamelang haholo ntate o dumela le tsatsing le nne le mametse ntate nane o le ke le mamelang haholo ha o tlike tsheya ke qabile ke rena tsatsing le o etsa hala jwang ha e ka banna go thutsitse tu o tla o vetsa moetapele wa ha hore nane o le ke le mamelang haholo ba le ke magelo lona mona a bui lona ke nane o le mamelang haholo ntate hle yele ke maketse ka jeno ha ke bona mehala e sio ntate hore na ebe go itsala bang ha bo le bile ke sheba fono ya ka e ke se ka tla itinne bana tate ale ke ko le bile haholo ntate se ke re iba le mantsibua a matla sena sediša le thonta torno hle le ka moso tla nne re boela re go ka nna le wena tate ntsane ha o be jwalo ka Kriste morena amen ke a le bua ntate